Thaum Nkauj Sua los txog tsev ces Nkauj Sua txawm los npaj lub kawm es Nkauj Sua kuj tau mus teb lawm. Thaum Nkauj Sua mus txog rau tom teb, Nkauj Sua nws kho siab thiab nco tsis meej heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau seev: Tsis meej yuav tsis meej, cas koj nim yuav ncaim kuv mus lawm tiag? Koj niam tseg wb tej me qub kev, wb tej me teb rau kuv ib leeg ncig, thiab nyob kho siab, kho kho siab nco koj lawm xwb no tsis meej. Nkauj Sua seev seev li ntawd tag, nws txawm muab lub kawm khuam rau ntawm tsev teb, ces nws txawm rov qab mus ua teb lawm. Thaum nws mus ua teb, mus ua teb ib me chim tshaib tshaib plab, nws kuj los noj mov. Los noj mov tag, Nkauj Sua nkees nkees, Nkauj Sua tseem qhau cev pw rau ntawd xwb. Thaum Nkauj Sua nyuam qhuav pw kiag, Nkauj Sua kuj nkees nkees nyuam qhuav qi kiag qhov muag xwb, ua cas Nkauj Sua tseem pom ib tug hluas Hmoob hnav ib ce tsoos Hmoob zoo zoo nraug los puag tom ntug teb puag tom los ncaj qha rau ntawm Nkauj Sua lawm. Thaum nws los txog rau ntawm Nkauj Sua, nws kuj los zaum kiag ntawm Nkauj Sua ib sab, nws kuj hais tias, Leej muam, ua cas koj muaj kev tu siab nyuaj siab dab tsi koj yuav seev tau kho siab ua luaj? Nkauj Sua kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi os leej nus, twb yog hais tias kuv tus hluas nraug nws mus ua hauj lwm kev deb lawm, es kuv nco nco nws es kuv thiaj li seev xwb os. Yog li ntawd tus hluas nraug Hmoob ntawd txawm teb rau Nkauj Sua hais tias, Leej muam, txhob tu siab os, txawm nws mus lawm los tseem tshuav kuv, kuv mam li hlub koj mog, es tsis txhob tu siab. Tiam sis mas tus hluas nraug uas Nkauj Sua npau suav pom ntawd, nws yog tus nab uas thaum Nkauj Sua thiab Tsis Meej nkawd tau pab nws puag pem kev. Nkauj Sua txawm yuav noog tus tub hluas ntawd lub npe xwb, ua li cas Nkauj Sua tseem siv tsis dheev lawm. Nkauj Sua hais tias, Ub, ua li cas hnub no lam npau suav zoo li no ne? Yog li ntawd nws kuj rov qab los mus ua teb, nws twb mus ua teb ib me pliag, thaj tsam li ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm nws thiaj li rov qab los mus tsev. Thaum Nkauj Sua los mus tsev lawm los Nkauj Sua los mus txog Nkauj Sua yeej tsis qhia rau Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv lawv paub li. Txij li thaum Tsis Meej mus lawm ces Nkauj Sua yeej ua npau suav pom tus hluas nraug ntawd tas li xwb. Txhua hnub txhua hmo lub sij hawm thaum Nkauj Sua pw, ces Nkauj Sua yeej ua npau suav ntsib nws tas li. Yog li ntawd Tsis Meej los kuj mus ntev heev li lawm thiab. Tsis Meej mam li rov qab sau tau ib tsab ntawv los cuag rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, tus neeg kuv hlub, tau ib ntus no es koj nyob li cas lawm xwb, koj puas nco kuv thiab os? Kuv twb tuaj txog chaw lawm, kuv sau ntawv los qhia rau koj paub hais tias kuv nco koj heev li os Nkauj Sua. Koj nyob no ces txhob ua lub siab phem rau kuv mog. Tos kom txog hnub kuv los, kuv yuav los yuav koj Nkauj Sua. Thaum Nkauj Sua muab Tsis Meej tsab ntawv no coj los nyeem tag, nim ua rau Nkauj Sua lub kua muag poob nthav. Nkauj Sua txawm sau tsab ntawv teb rov mus rau Tsis Meej lawm. Thaum Tsis Meej tau txais Nkauj Sua tsab ntawv, Tsis Meej kuj muab coj los nyeem. Ntuj yuav Tsis Meej, tus neeg kuv nco, koj nim ncaim kuv mus nyob rau ib qho lawm, koj nim tseg hlo wb tej me kev taug. Zaum no ces nim tseg rau kuv ib leeg taug, nws nim kho kho kuv siab heev li os Tsis Meej. Koj nim mus nyob rau ib rooj teb es koj puas nco kuv lawm? Kuv nyob ces nim ua lub kua muag poob rau txoj kev uas wb tau mus ua ke thiab txoj kev koj hlub hlub kuv Tsis Meej. Thaum Tsis Meej tau nyeem tag Nkauj Sua tsab ntawv, Tsis Meej kuj tu siab thiab hlub Nkauj Sua heev, vim Tsis Meej tuaj mus ua tub rog nyob rau ib sab ntuj lawm. Nws nyob nrog txoj me kev kho siab thiab nco Nkauj Sua xwb. Yog li ntawd hnub ntawd Nkauj Sua niam kuj txawm hais rau Nkauj Sua hais tias, Me ntxhais, hnub no es koj mus de zaub es tag kis peb thiaj tau coj mus noj tom teb nawb. Coj koj ib tug niam hluas ua koj khub muag. Yog li ntawd thaum Nkauj Sua ev lub kawm txog rau ntawd Nkauj Sua kuj xav hais tias nws tseem ua si thiab ces kav liam, nyob tsis deb pem thiab ces Nkauj Sua ib leeg mus xwb los yeej tsis ntshai dab tsi. Yog li ntawd thaum ntawd Nkauj Sua kuj txawm mus rau puag pem teb lawm. Thaum Thaum mus txog rau pem teb, Nkauj Sua txawm mus de zaub tsuag tsuag, ib me pliag zoj ntawd xwb ua li cas ho pom tus tub hluas los puag tim ntug teb puag tim los. Nws los ncaj qha rau ntawm Nkauj Sua, thaum nws los txog rau ntawd nws kuj hais tias, Nkauj Sua, koj tuaj de zaub ib leeg xwb los? Nkauj Sua kuj hais tias, Yog los mas leej nus, es koj tuaj mus dab tsi os koj ho los txog ntawm koj? Nws kuj teb rau Nkauj Sua hais tias, Os, twb yog kuv tuaj mus cuab zej cuab ntxiab tim lub roob zeb tid os, es kuv pom koj tuaj de zaub ib leeg no xwb kuv thiaj li los nrog koj hais lus xwb os Nkauj Sua. Los, es leej nus, koj nyob qhov twg thiab koj npe hu li cas ua cas koj ho paub kuv? Nws kuj tau teb rau Nkauj Sua hais tias, Os, kuv lub npe hu ua Tub Ntxawg no. Kuv nyob ntawm lub roob no sab tod na, nyob rau sab tod tseem muaj ib lub zos thiab os. Tiam sis mas qhov tseeb tiag nws nyob rau ntawm lub roob pob zeb ntawd xwb los nws dag rau Nkauj Sua li ntawd. Nkauj Sua kuj xav hais tias tej zaum nyob rau tod nws tseem muaj ib lub zos thiab. Yog li ntawd nws txawm nrog Nkauj Sua tham tham, nrog Nkauj Sua de de zaub. Ces Nkauj Sua kuj hais tias, Leej nus, txaus lawm, kuv yuav mus tsev lawm os. Yog li ntawd thaum Nkauj Sua los tsev, nws kuj caum caum Nkauj Sua los thiab. Caum los txog rau puag nram hav no, nws kuj hais rau Nkauj Sua hais tias, Leej muam, koj puas kam kuv nrog koj mus saib nej vaj nej tsev thiab na? Yog li ntawd Nkauj Sua kuj hais tias, Tau kawg los mas, pais los tau kawg os. Nws kuj nrog Nkauj Sua mus lawm. Thaum Nkauj Sua nkawd mus txog rau puag nram zos, nkawd mus rau tom Nkauj Sua nkawd tsev, nws kuj mus nrog Nkauj Sua nyob nyob ib me pliag, yuav tsaus ntuj ntawd ces nws txawm los tsev lawm. Yog li ntawd ib pliag tsaus ntuj kiag xwb, tus hluas nraug uas Tub Ntxawg ntawd nws kuj tseem rov qab tuaj nrog Nkauj Sua nyob. Thaum nws tuaj txog rau ntawm tsev, nws kuj tsis pom Nkauj Sua lawm, tiam sis mas pom Nkauj Sua niam zaum nyob rau ntawd. Yog li ntawd Nkauj Sua niam kuj tau nug hais tias, Koj tuaj los me tub, koj tuaj nrhiav leej twg os? Tus hluas nraug uas yog Tub Ntxawg ntawd nws kuj teb rau nws niam hais tias, Os, kuv tuaj ntawm no kuv tuaj nrhiav Nkauj Sua xwb os. Ua li tsis pom Nkauj Sua lawm, Nkauj Sua mus rau qhov twg lawm os? Nws niam kuj tau teb rau tus tub ntawd hais tias, Kuv tus me ntxhais nws mus nqa dej lawm xwb os me tub. Es koj yog leej twg thiab koj lub npe hu li cas? Koj nyob qhov twg tuaj? Tus hluas nraug nab ntawd nws kuj hais rau Nkauj Sua niam hais tias, Kuv hu ua Tub no, kuv hu ua Tub Ntxawg. Kuv nyob rau puag pem lub roob zeb puag pem rau sab tod lawm. Yog li ntawd nws kuj txawm nrog Nkauj Sua niam tham tham li ntawd. Nkauj Sua kuj nqa dej los txog rau ntawd, Nkauj Sua kuj hais tias, Os, koj tuaj los Ntxawg? Ntxawg kuj hais tias, Kuv tuaj los mas Nkauj Sua, koj mus nqa dej los los? Aws, yog mas. Thaum Nkauj Sua ua hmo rau lawv noj tag lawm, Nkauj Sua thiab Ntxawg nkawd kuj nyob nyob ib me chim twb lig lig lawm, Nkauj Sua kuj hais tias, Ntxawg, twb lig lig lawm es koj pais tsev, kuv yuav pw os. Yog li ntawd nyob li ntawd Ntxawg kuj tau los mus tsev lawm, ho ntawm Nkauj Sua ces tsuas yog xav txog Tsim Meej thiab nco Tsim Meej xwb. Nkauj Sua kuj tau mus pw lawm thiab. Tag kis kaj ntug xwb Nkauj Sua kuj npaj ntxov ntxov tag zog mus teb ntxov ntxov lawm. Thaum Nkauj Sua mus txog rau tom kev mus pom nkawd tej me kev taug, ces niam nphob xwb xuav, ua rau Nkauj Sua lub kua muag niam poob li nthav. Nco txog Tsim Meej heev, Nkauj Sua thiaj li seev seev thiab tsa suab hais kwv txhiaj. Thaum Nkauj Sua nyuam qhuav seev seev thiab hais kwv txhiaj tag nrho ntawd xwb, ua cas Ntxawg twb tuaj tshwm plaws ntawd lawm. Ntxawg hais tias, Nkauj Sua, koj tuaj mus ua teb ib leeg xwb los ua li cas koj yuav quaj luaj li os? Nkauj Sua kuj hais tias, Yog kawg os, kuv tuaj mus teb ib leeg xwb, thiab kho kho kuv siab es kuv lam quaj xwb os. Yog li ntawd Ntxawg kuj hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj puas kam kuv ua koj luag mus ua teb thiab na? Nkauj Sua kuj hais tias, Tau kawg los mas, ntshe koj tsis kam mus xwb. Yog li ntawd hnub ntawd Nkauj Sua thiab Ntxawg nkawd txawm mus ua teb ib hnub. Thaum tsaus ntuj ntawd los Ntxawg kuj nrog Nkauj Sua los tsev thiab. Txij li thaum ntawd los ces tus hluas nraug uas yog tus hluas nraug nab ntawd, nws yeej tuaj nrog Nkauj Sua nyob thiab tham tag li. Yeej tsis muaj ib hmo hais tias nws yuav tsis tuaj li. Yog li ntawd nws kuj nrog Nkauj Sua mus liaj mus teb tuaj pab Nkauj Sua ua liaj ua teb tag li xwb. Yog li ntawd, nyob li ntawd Nkauj Sua thiaj tsis meej nkawd ces tsuas yog tau sau ntawv, tsuas yog tau sau ntawv sib cuag, daws txoj kev nco xwb. Yog li ntawd txawm muaj nyob rau ib hmo, hmo ntawd nws kuj los los nag xuj xuav xwb. Yog li ntawd Tub Ntxawg rov qab tuaj nrog Nkauj Sua nyob. Thaum nws tuaj txog ces Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv lawv twb pw tag lawm. Nws tuaj nrog Nkauj Sua nyob nyob tag zog nws kuj hais tias, Nkauj Sua, es kuv txawm yuav los nyob tsis tau hauv koj lub siab li los ua li cas kuv ua tsis tau rau koj muaj lub suab luag li os? Nkauj Sua kuj hais tias, Ntxawg, nws tsis yog li koj xav, tab sis mas twb yog tsis meej mus tau ntev ntev no lawm es kuv nco nco nws xwb os. Yog li ntawd Ntxawg kuj txawm tau hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj puas hnov qab tau nws? Yog hais tias koj hnov qab tau nws lawm no, ces kuv los nyob hauv koj lub siab puas tau na? Vim hais tias kuv yeej hlub thiab yeej nyiam koj tiag tiag. Nkauj Sua kuj txawm tau teb rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, ntshe koj lam hais ncauj qab zib nplaig qab ntse zoo li kuv tus hluas nraug ntawd xwb, mus lawm tsis rov los saib kuv lawm xwb os. Tsis meej ces nws yeej hais ib yam li ntawm koj, tiam sis mas nws twb los tsis tau. Yog li ntawd Ntxawg kuj txawm hais tias, Kuv ua tau tshaj koj tus hluas nraug ntawd lawm os. Yog li ntawd no koj puas kam yuav kuv hmo no mas? Nkauj Sua kuj txawm teb rau Ntxawg hais tias, Ntxawg, yog yuav tsis tau tsis txhob hais nawb, tsam ib me pliag ces yuav ua rau Hmoob tej ntxhais nyob kho kho siab, dab tsi los tsis xav mus ua, mov los tsis xav noj Ntxawg. Yog li ntawd Ntxawg kuj txawm tau hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, kuv yeej hais tiag tiag xwb, kuv tsis dag koj li os. Nkawd kuj txawm tau tham tham li ntawd tag xwb. Yog li ntawd Ntxawg kuj tau mus tsev lawm. Thaum Nkauj Sua los pw, ces Nkauj Sua yeej ua npau suav pom Ntxawg rov qab los hais thiab los taij Nkauj Sua dua. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj txawm tau lees lus rau Tub Ntxawg lawm. Yog li ntawd, nyob li ntawd tag kis ntawd xwb, Nkauj Sua thiab Nkauj Sua niam nkawd txawm los npaj tshais noj. Nkauj Sua niam txawm hais rau Nkauj Sua hais tias, Me ntxhais, npaj hmo, npaj tshais rau wb noj tsuag tsuag es wb yuav mus teb os. Yog li ntawd thaum nkawd pais txog rau pem teb, nkawd mus dob lawv cov zaub. Ua cas thaum nkawd tsaus ntuj nkawd los txog rau ntawm kev, ua cas txawm muaj ib tug nab khiav khiav pem qaum kev los rig kiag Nkauj Sua ko taw. Ces nws nim ua rau Nkauj Sua ntog kiag rau ntawd. Ces Nkauj Sua niam txawm khiav khiav los hais tias, Me ntxhais, yog ua cas rau koj? Nkauj Sua niam kuj hais tias, Niam, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis zoo nkaus li kuv pom ib tug nab pem, nws khiav khiav pem los es nws cia li los dawm kuv, kuv thiaj ntog xwb os. Yog li ntawd ces Nkauj Sua niam txawm muab Nkauj Sua rub sawv los ces nkawd kuj txawm los tsev lawm. Yog li ntawd, nyob li hmo ntawd ces Tub Ntxawg los kuj tsis tuaj saib Nkauj Sua lawm thiab. Nyob li ntawd, nyob li hmo ntawd ces thaum Nkauj Sua nkawd los txog, Nkauj Sua kuj ua zaub ua mov rau lawv noj tsuag tsuag tag, ces Nkauj Sua kuj tau mus pw lawm. Ua cas tag kis kaj ntug ntawd xwb, Nkauj Sua niam sawv los ua tshais noj. Ua li cas tsa tsa tsis hnov Nkauj Sua teb, nws txawm mus rau hauv, nws kuj mus hais tias, Me ntxhais, koj mob qhov twg ua cas tag kis no koj tsis sawv lawm os? Nkauj Sua kuj teb rau Nkauj Sua niam hais tias, Kuv niam, cas zoo nkaus li tag kis no kuv tsis xis neej, thiab zoo li kuv qaug qaug zog heev li, kuv thiaj li tsis sawv xwb os. Yog li ntawd nws niam kuj hais tias, Yog li ces kav tsij pw twj ywm os. Nws niam kuj tau ua tshais rau nws niam thiab nws txiv lawv noj tag, nws niam kuj los hais tias, Me ntxhais, koj mob mob qaug qaug zog, ces koj pw twj ywm hauv no es koj txiv wb yuav mus ua teb lawm os. Ces Nkauj Sua kuj txawm nyob rau ntawd ib hnub, lawv kuj mus teb tag lawm. Ib me chim zoj ntawd xwb ua li cas ho pom Tub Ntxawg tuaj. Tub Ntxawg txawm tuaj ua zaub ua mov rau Nkauj Sua noj. Tiam sis mas Nkauj Sua ces tsuas yog ua npau suav pom Tub Ntxawg xwb. Tub Ntxawg yeej tuaj ua zaub ua mov rau Nkauj Sua noj. Nkauj Sua, koj tsis txhob quaj quaj thiab tsis txhob tu siab. Tsis ntev no xwb ces kuv twb yuav coj koj mus nrog kuv nyob lawm os. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj tsis paub hais tias yog vim dab tsi tiag, Nkauj Sua los kuj tsis noog rau tub thiab. Nkauj Sua nkawd kuj txawm tham tham li ntawd, ib pliag li yuav tsaus ntuj lawm tub kuj mus tsev. Nkauj Sua kuj mob mob tau ob peb hnub, thaum tub mus tsev lawm ces tub los plhws kiag ntawm Nkauj Sua lub ntsej muag los rau ntawm Nkauj Sua txhais tes, plhws pem taub hau los thoob rau ntawm ib ce. Thaum tub sawv lawm ces ua rau Nkauj Sua ib ce muag nthav yeej tsis muaj zog, tsuas yog tshuav txoj sia lawm xwb. Thaum Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua txiv nkawd los txog ces Nkauj Sua yeej pw tib pob sawv tsis tau li. Nkauj Sua niam los plhws zog, me ntxhais, koj mob qhov twg? Ua li cas es koj tej tes taw no yuav poob tag li no li os? Yog li ntawd Nkauj Sua kuj tau hais rau Nkauj Sua niam hais tias, kuv niam, cas zoo li kuv lub zog ces nias ntau lawm zuj zus xwb. Kuv lub zog nias qaug lawm zuj zus, kuv yeej tsis muaj ib qho zog yuav mus qhov twg li lawm kuv niam. Nws nias ua rau kuv nkees nkees tag zog li lawm. Yog li ntawd Nkauj Sua niam kuj tau hu hais tias, koj txiv los saib wb tus me ntxhais seb ua li cas nws yuav muab txawv ua luaj. Yog li ntawd Nkauj Sua txiv kuj tau los txog rau ntawd. Nkauj Sua txiv kuj los hais tias, txiv tus me ntxhais, koj mob qhov twg? Ua li cas tag kis no koj twb tseem sawv tau thiab ncig tau ne? Ua li cas tsam no koj ho sawv tsis tau ncig tsis tau li lawm mas? Yog li ntawd Nkauj Sua kuj txawm hais rau Nkauj Sua txiv hais tias, kuv txiv, kuv yeej tsis paub li thiab, tab sis kuv ua npau suav pom ib tug hluas nraug, nws yeej yog ib tug hluas nraug Hmoob thiab. Pas tas thaum nej mus teb tag lawm nws kuj los nrog nrog kuv nyob thiab nws los ua mov rau kuv noj. Nws hais rau kuv hais tias tsis ntev no xwb ces nws yuav los coj kuv mus nrog nws nyob. Yog li ntawd thaum nws yuav mus tsev nws plhws ntawm kuv taub hau mus ti rau nram kuv ko taw ces nws mus lawm. Thaum nws mus dhau plaws ntawm qhov rooj ntawd sab nraud xwb txawm hnov tau hais tias kuv lub cev zoo nkaus li nws tsis tshuav dab tsi nyob, thiab nws thiaj li ua rau kuv tsis muaj zog li lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau nws txiv poob siab hais tias, ob, zaum no ces ntshe yog kuv tus me ntxhais raug dab tsi lawm, raug tej niag dab poj ntxoog los yog dab yawg ntxoog ntawd lawm lauj. Yog li ntawd nws txiv kuj txawm tau hais rau nws niam kom lawv mus hu neeb tuaj ua neeb kho Nkauj Sua kom Nkauj Sua zoo rov qab. Tab sis thaum ntawd ces Nkauj Sua twb mob hnyav hnyav lawm. Yog li ntawd lawv kuj mam li ho tuaj ua neeb kho Nkauj Sua. Thaum Nkauj Sua mob hnyav hnyav ntawd ces Nkauj Sua kuj tau sau ib tsab ntawv mus rau Tsim Meej. Ces hmo ntawd Nkauj Sua sau sau tsab ntawv ntawd mus rau Tsim Meej ces thaum mus txog rau Tsim Meej, nws kuj hais rau Tsim Meej hais tias, Tsim Meej, zaum no kuv mob hnyav heev, yog koj xav pom kuv ces koj los saib kuv mog, los saib kuv ib muag ua zaum kawg os Tsim Meej, tus neeg kuv hlub. Yog koj tsis los ces ntshe koj yuav tsis pom kuv lawm. Hnub twg koj los txog ntshe yuav tsis pom koj tus me Nkauj Sua nyob lub ntsej muag luag ntxhi thiaj yuav tuaj saib koj lawm os Tsim Meej. Ntshe nws yuav tsuas yog nyob nrog lub kua muag, thiab koj los txog ces koj yuav tau quaj thiab koj yuav tsis pom nws lawm os. Txawm nws yuav quaj quaj hu hu koj los koj yuav tsis pom nws lawm. Ntshe koj tsuas tau los pom lub vaj lub tsev qhuav qhawv uas tsis muaj koj tus Nkauj Sua lawm os Tsim Meej. Thaum Tsim Meej tau nyeem tag Nkauj Sua tsab ntawv ntawd, nws kuj ua rau Tsim Meej lub kua muag poob. Tsim Meej kuj hais rau Tsim Meej tus thawj coj hais tias, tsis ntev no xwb ces kuv twb yuav tau mus tsev lawm thiab, ces kuv thov mus hnub no, vim hais tias kuv muaj hauj lwm ceev heev thiab kuv tus hluas nkauj mob hnyav heev, kuv yuav thov mus lawm. Yog li ntawd tus thawj coj ntawd nws kuj hais tias tsis ua li cas, yog koj muaj teeb meem loj nyob rau tom tsev ces koj kav tsij mus, ob peb hnub no xwb los koj twb yuav mus lawm ces koj kav tsij mus es kuv mam li hais rau lawv. Yog li ntawd Tsis Meej kuj los tu khoom tsuag tsuag tag nrho ces Tsis Meej txawm los tsev lawm. Tus txiv neeb ntawd nws kuj ua neeb saib ces lawv kuj hais tias, koj ua neeb es yog mus cas lawm os? Tus txiv neeb ntawd nws kuj hais tias, neb tus me ntxhais no nws raug ib tug hluas nraug nab uas yog nyob rau puag pem neb daim teb pem. Thaum nws lub zog qaug qaug li no ces yog tus hluas nraug ntawd twb coj tau nws mus lawm, tab sis tus hluas nraug no twb coj nws mus ntev heev lawm, ces kuv nyuam qhuav ua mus no xwb ces kuv yuav caum tsis tau. Yog li ntawd npaj rau tag kis peb mam li ua ntxov ntxov kuv mam li mus caum dua. Ces hmo ntawd lawv txawm muab tso tseg li ntawd, ib me chim yuav tsaus ntuj xwb Tsis Meej twb los txog ntua lawm. Thaum Tsis Meej los txog ntawd Tsis Meej kuj tsis mus nram tsev li, nws kuj ncaj qha mus rau pem Nkauj Sua lawm xwb. Thaum nws mus txog rau pem Nkauj Sua ces txog Nkauj Sua yeej pw ib tug dab ntseg ho yuag yuag lawm xwb. Tsis Meej mus txog ntua ces Tsis Meej niam mus puag kiag Nkauj Sua. Nkauj Sua hais tias, Tsis Meej, koj twb los lawm los? Nkauj Sua lub kua muag ces niam poob li nthav. Tsis Meej ces niam hais tias, Kuv me Nkauj Sua, tus me neeg kheev luag, koj mob li cas ua li cas koj yuav yuag tag li no li? Yog li ntawd Nkauj Sua kuj tseem tau quaj quaj thiab hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, kuv los yeej tsis paub hais tias yog vim dab tsi es ua cas kuv thiaj li zoo li no lawm os. Koj twb los txog lawm los? Yog ua li cas koj tsis los saib kuv li? Koj yuav mus ntev luaj li os Tsis Meej. Nkawd kuj tau sib sib tham li ntawd, yog li ntawd ces txawm muab Tsis Meej lub hnab txo rau ntawd kuj txawm nrog Nkauj Sua tham tham ib me pliag xwb ces Nkauj Sua tseem hais rau Tsis Meej hais tias Nkauj Sua sab sab. Tsis Meej txawm muab Nkauj Sua tso pw rau ntawd, thaum Nkauj Sua tsaug zog lawm, Nkauj Sua niam thiab Nkauj Sua nkawd ces, Nkauj Sua niam nkawd ces yeej nyob zov Nkauj Sua li ntawd. Ces thaum Nkauj Sua tsaug zog lawm ces Tsis Meej tawm los rau tom no, kuj los nug rau Nkauj Sua niam hais tias yog ua li cas Nkauj Sua ho mob zoo li no es Tsis Meej ho tsis paub. Thaum Nkauj Sua niam piav qhia tag rau Tsis Meej ces kuj ua rau Tsis Meej chim thiab tu siab heev li. Yog li ntawd ces Nkauj Sua txawm pw nyob rau tom txaj, ho Tsis Meej ces nrog Nkauj Sua niam tham tham tag ces txawm los rau nram tsev nqa hnab los cia. Nws los noj hmo tag xwb nws yeej rov qab mus nrog Nkauj Sua nyob, mus zov Nkauj Sua li ntawd ib hmo. Tsis Meej yeej zov Nkauj Sua ib hmo, nrog Nkauj Sua nyob ib hmo li ntawd li. Nkauj Sua hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, zaum no ntshe kuv yuav tsis zoo lawm. Koj nyob no ces koj mus nrhiav kom tau tus hlub hlub koj mog. Ntawm koj thiab kuv wb ces ntshe yog daim ntawd yeej los tsis txog, es wb thiaj li yuav tau sib ncaim os. Nkauj Sua hais lus thiab quaj quaj rau Tsis Meej. Tsis Meej kuj hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, tsis txhob hais li koj, kuv yuav kho kom tau koj zoo rov qab los nrog kuv nyob xwb os. Nkauj Sua thiab Tsis Meej nkawd ces nim sib tham thiab nim quaj tag li xwb. Ntawm Tsis Meej lub kua muag ces nim poob li nthav. Nkauj Sua, koj yuav hais li koj ua tus dab tsi? Koj yeej paub hais tias kuv hlub koj tshaj. Yog tsis muaj koj lawm kuv yuav ua li cas ua neeg nyob Nkauj Sua? Yog li ntawd, nkawd kuj sib sib tham nyob li hmo ntawd los tshwm rau puag thaum yav yuav kaj ntug los Nkauj Sua thiab nkawd yeej sib tham li ntawd, yeej tsis tsaug zog ib hmos li. Kaj ntug hmo ntawd tus txiv neeb ntawd txawm tuaj ua neeb nyob rau hmo ntawd. Tuaj ua neeb nyob rau hnub ntawd nws kuj ua ua neeb txog tog ua li cas. Nyob li ntawd Tsis Meej ces yeej puag rawv Nkauj Sua xwb, yeej tsis tso Nkauj Sua ib pliag li. Nkauj Sua thiab nkawd ces yeej sib puag rawv nyob rau ntawd, tus txiv neeb ntawd nws ua ua neeb pais. Yog li ntawd nws kuj mus, nws nyuam qhuav mus twb tsis tau txog nrab ke, ces Nkauj Sua txoj sia twb tu nyob rau ntawm Tsis Meej lub xub ntiag lawm. Thaum Nkauj Sua txoj sia tu nrho ntawd ces lawv tus tub los sib tw tsaa ncauj quaj, ces cia li ua rau tus txiv neeb tsis paub ua neeb mus ntxiv lawm, ces nws thiaj li tsum yog li ntawd. Nkauj Sua ces nws pw tib tug me zoo nkaus li tsaug zog lawm xwb, tsis meej txawm yuav quaj hu thiab hu nrov npaum li twg los Nkauj Sua yuav tsis hnov thiab yuav tsis teb tsis meej. Thaum lawv los muab Nkauj Sua lub cev coj mus tu zam, nws ua rau tsis meej ces nws quaj quaj, tus twg los tus yeej hlub tsis meej, tus twg los nws nrog tsis meej quaj xwb. Yog li ntawd hmo ntawd tsis meej kuj txawm nyob ib hmo ntawd nrog Nkauj Sua thiab zov Nkauj Sua. Thaum lawv los muab Nkauj Sua lub cev coj los ua dab ua qhua tag, tsis meej ces nws yeej nyob rawv zov, yeej tsis kam mus noj ib diav mov li. Nyob rawv ntawd nrog Nkauj Sua, puag rawv Nkauj Sua lub cev, nws nyob zov rawv Nkauj Sua lub cev xwb. Yog li ntawd nws twb txwm rau hnub thib peb uas lawv yuav coj Nkauj Sua mus zais. Nws ua rau tsis meej hlub thiab nco Nkauj Sua heev. Thaum lawv coj Nkauj Sua mus, tsis meej kuj tau nrog lawv mus thiab. Thaum mus txog rau tid, lawv muab Nkauj Sua lub cev coj mus zais faus rau hauv lawm, ua rau tsis meej lub kua muag ces nws poob twj ywm, nws ntsia ntsoov lawv muab av coj los npog Nkauj Sua. Nws quaj quaj lub kua muag ces nws poob li nthav, tias cas tus kuv hlub es zaum no nws mus ciaj ua ib pawg av nyob rau tej me nkoj tsuag ntsuab. Yog li ntawd lawv muab faus tag lawv kuj tau los tsev, tiam sis mas nyob li ntawd tsis meej ces yeej hnov qab tsis tau Nkauj Sua li. Nws yeej quaj thiab nco Nkauj Sua tag li xwb. Yog li ntawd nws kuj xa zaub xa mov mus rau Nkauj Sua noj. Tau ob peb lub hlis tom qab ntawd xwb los tsis meej yeej hnov qab tsis tau Nkauj Sua, yeej mus nrog Nkauj Sua nyob rawv rau puag tim Nkauj Sua lub ntxa. Nws mus dob dob tej me nroj du lug, nws mus nyob ib leeg zoo li ntawd, vim yog hlub thiab tshua Nkauj Sua heev li. Tsis meej ces niaj hnub tuaj mus quaj zov Nkauj Sua lub ntxa xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ib hmo ntawd Nkauj Sua, thaum tsis meej mus pw tsaug zog rau ntawd lawm, Nkauj Sua kuj los hais rau tsis meej hais tias, Tus yuav kuv me tsis meej, tus neeg kuv hlub, so zog koj lub kua muag es mus npaj koj lub neej mog. Kuv yeej hlub koj heev, koj tsis txhob tuaj nyob li no lawm os tsis meej. Nyob li ntawm pawg av no nws tsis yog kuv mog. Ntawm kuv tus neeg tiag tiag ces twb mus cia lawv nyab, mus nrog lawv nyob lawm os tsis meej a. Vim yog koj ua rau qeeb heev li es kuv thiaj li mus ua lub neej mus yog lub nyab, mus cia kuv lub neej mus cia ib yig lawm os tsis meej. Zaum no ces koj ua ib siab mog, koj tsis txhob nco kuv lawm os tsis meej, rau rau siab mus ua koj lub neej nawb. Tsis txhob nyob tos thiab tsis txhob tuaj zov pawg av qhuav li no lawm. Nyob rau hauv ces nws twb tsis yog kuv, nws tsuas yog yav kav tsawb es lawv muab los hloov kuv lawm xwb os tsis meej. Kuv qhia rau koj paub hais tias lawv twb los coj tau kuv thaum kuv niam wb mus de zaub es lawv twb los coj kuv lawm os tsis meej. Tsuas yog kuv thov lawv es lawv thiaj li tsis tau coj kuv mus kiag xwb, tseem tseg kuv nyob tos koj xwb os tsis meej, tus neeg kuv hlub. Yog li ntawd tsis meej kuj hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, tsis meej ces nim ua lub kua muag poob nthav. Ntuj yuav kuv me Nkauj Sua, koj tsis hlub kuv li los? Koj puas paub hais tias hauv ntiaj teb no kuv tsuas muaj koj xwb es kuv yuav ua li cas? Nyob nco koj mus Nkauj Sua, yog kuv tsis tau koj ces kuv yuav tsis thov yuav poj niam nyob rau tiam no. Nkauj Sua, koj txhob tso kuv mus, rov qab los nrog kuv nyob los mas. Tsis meej thiab Nkauj Sua nkawd kuj tau quaj quaj li ntawd. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj hais tias, Tsis meej, so zog koj lub kua muag mus npaj koj lub neej mog. Ntawm Nkauj Sua ces twb mus lawm es tsis nrog koj nyob lawm os tsis meej, koj tsis txhob nco txog kuv lawm mog. Yog li ntawd nyob li ib pliag ntawd xwb txawm pom tub ntxawg los, tub ntxawg hais tias, Phooj ywg, koj tsis txhob quaj lawm mog. Koj tus hluas nkauj no nws yog kuv tus lawm, kuv yuav mus ua kuv poj niam lawm, vim yog koj twb tsis hlub koj niam ciaj nws nyob nrog txoj kev seev thiab nrog lub kua muag xwb. Kuv hlub nws heev kuv thiaj los coj nws los ua kuv poj kuv sev lawm os. Yog li ntawd Nkauj Sua kuj txawm tau hais rau Tsis Meej hais tias, Tsis Meej, koj ua ib siab mus mog, koj tsis txhob tuaj quaj quaj zov pawg av qhuav no lawm. Kuv twb mus tau txij tau nkawm, nws twb hlub hlub kuv lawm Tsis Meej. Koj mus mog, yog lwm tiam muaj tiag, wb mam li tiam dua ntawd tshiab los sib hlub dua. Yog li ntawd Tsis Meej kuj txawm quaj quaj ces Nkauj Sua nkawd txawm sib tuav tes nkawd kuj mus ploj lawm. Tsis Meej hnov dheev los ua cas yog npau suav xwb. Tsis Meej kuj txawm chim chim siab hais tias ua cas Nkauj Sua yuav hais tau li ntawd rau Tsis Meej. Yog li ntawd Tsis Meej kuj tau los tsev. Tsis Meej ces nim los nyob ib leeg kho siab khuav, mus txog txoj kev twg los nim quaj thiab xav txog Nkauj Sua tas li xwb. Vim Tsis Meej hlub thiab nco Nkauj Sua heev. Txij li thaum ntawd los ces Tsis Meej tsis mus ua tub rog lawm, vim Tsis Meej nco thiab Nkauj Sua, vim Tsis Meej nco thiab hlub Nkauj Sua heev. Yog li ntawd Tsis Meej txawm los nyob ib tug laus laus zoo li ntawd tsis yuav poj niam li. Tsis Meej niam thiab Tsis Meej txiv lawv yuav hais rau Tsis Meej npaum twg los Tsis Meej yeej hais tias, kuv yuav yuav tsis tau poj niam, vim hais tias kuv nco thiab kuv tsuas hlub Nkauj Sua ib leeg xwb. Yog li ntawd twb los tau tsib lub xyoo tom qab no lawm uas Tsis Meej kuj nyob laus laus. Yog li ntawd Tsis Meej kuj nyob tsis muaj poj tsis muaj sev, vim yog Tsis Meej nco thiab tshua Nkauj Sua heev. Txawm yuav muaj pes tsawg leej, coob coob pes tsawg tus los Tsis Meej yeej tsis hlub thiab yeej tsis nyiam lawv cuag li Nkauj Sua. Tsis Meej ces yeej hnov qab tsis tau Nkauj Sua, yog yuav lwm tus los ces ntshe lawv yuav los nyob ua lub neej nrog lub kua muag xwb. Yog li ntawd Tsis Meej kuj nyob nyob los Tsis Meej kuj laus laus lawm. Yog li ntawd Tsis Meej kuj tau tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd Nkauj Sua thiab Tsis Meej ntu ob uas yog tiam ib kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Mam sib ntsib dua lwm zaj los yog hais tias mus rau ntu peb uas yog tiam ob ntawd seb nkawd ho yuav los tau lub neej zoo li cas thiab. Chim chim lub siab txog hnub tuag kiag.